Bankada governu propoin aumenta orsamentu ba kategoria saláriu no vensimentu ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta. Iha diskusaun ba proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha faze espesialidade ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, deputadu sira husi bankada governu propoin atu aumenta orsamentu ba kategoria saláriu no vensimentu ba ministériu ne'e, tanba orsamentu iha kategoria ne'e hetan kuaze porsentu 13, ne'ebé inklui saláriu ba asesór nasionál no internasionál sira, kontratu termu sertu no kazuál sira. Aleinde ne'e, propoin mós atu hasa'e orsamentu ho montante rihun 78 husi programa agrikultura, ortikultura, kafé no ai-horis industriál no anuál, no aumenta fali rihun 88 ba programa hanesan. Ami hakarak hatete katak iha kazuais sira-ne'e ita hasai osan kuaze de 400 mil dólar e tal, besik 500 mil. Ho nune'e se karik, tuir ami-nia haree, tuir fiskalizasaun be ami la'o ba kraik, se karik maka kazuais sira-ne'e ita hasai tiha, entaun nia afeta ona ba ita-nia sentru produsaun sira-ne'e, tanba kazuais sira-ne'e maioria iha sentru produsaun sira, viveirus, ba sentru sira-ne'e. Ne'e maka ami hanoin dehan katak se hasai tiha hotu ne'e, entaun nia afeta ba sentru sira-ne'e, entaun servisu sira ne'ebé maka Ministériu Agrikultura ninian iha ne'ebá sei la'o, sei hasoru problema. Tanba ida-ne'e mak ami tau fila fali 250 ba, atu reforsa fila fali, atu fó fali kontratu ba kazuais sira ne'ebé maka tuir ami haree katak presiza hodi kontinua servisu iha sentru produsaun sira-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e, proposta ida-ne'e importante tebetebes, i ha'u hanoin katak kolegas deputadu sira hotu ita bele vota a favór ba proposta ne'e, i ami husu ba governu bele simu ami-nia proposta ida-ne'e. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta aseita ho proposta ne'ebé bankada governu propoin. Governante ne'e agradese ba deputadu sira ne'ebé aprezenta proposta hodi aumenta osan ba kategoria saláriu no vensimentu, hodi bele kobre funsionáriu ne'ebé servisu iha sentru viveiru sira. Hakarak atu hato'o iha ne'e agradese hanesan ohin justifika ona katak ami hetan redusaun orsamentu totál kuaze 13%, ne'ebé sei afeta ba saláriu vensimentu. Tanba atu informa iha ne'e katak ami-nia funsionáriu hamutuk 1638 pessoas, husi númeru ida-ne'e 720 pessoas ne'e servisu iha kraik, iha munisípius. Servisu iha sentru sira, sentrus viveirus, viveirus ikan, viveirus floresta, iha sentru peskiza, iha fatin hamutuk, sentru hamutuk 80. Ne'e duni, osan 250 mil ne'e sei ajuda atu bele kobre tan funsionáriu sira balu. Ne'e duni ha'u hanoin ida-ne'e mós ha'u simu no agradese ba Prezidente Komisaun D, no mós proponente sira ne'ebé aprezenta proposta ida-ne'e. Entretantu, orsamentu ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta ne'ebé hetan aditamentu no hetan aprovasaun iha espesialidade ho montante millaun 22 atus haat 50 resin, ne'ebé antes ne'e ho dotasaun inisiál millaun 22 atus rua resin, ho votu a favór 42, kontra zero no abstensaun 23. Orsamentu millaun 22 resin ne'e sei finansia programa lima ne'ebé komposta husi programa funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, programa agrikultura, ortikultura, kafé no planta industriál no anuál, programa pekuária, veterinária no teknolojia, programa peska, agrikultura no jestaun rekursu akuátiku, inklui programa jestaun sustentável rekursu florestál. Adriano Verdial, Benvinda Ximenes, GMN.